Kum karchibe wangchang ra, gui kuabe da de. Kum karchibe. Happy New Year sa ra hangge kuabe gu da ze. Aize. Gulang kam ra keng nam bo. Happy New Year tew ra hangge kuabe gu video. Dui ne. Le ku da. Tei gai lu, design a, hall me ku dai. Ye bom kai ram bo. Minute 2. Aya, ra kiang na sui tem bo da. Video lei ze lui du, camera lei ze lui du. Ze Christmas camp da. Ai kum 2022. Ui, ze anui gu photo board da, ai ze anui gu church da. Sei. Ai ze anui gu church. Pa tingkum kaheleibe ra ki, ba pa ti chang da. Ai ze anui gu Christmas hall. Tuna Happy New Year sa ra hangge kudam na da. Talung. Aja. Bom tau ra kuam bo da de. 59, 42. 46, 47, 48, 49, Countdown. 50. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, two. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year 2023! Happy New Year! Happy New Year 2023! Happy New Year! Happy New Year 2023! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! 2023! Last la re ni. Happy New Year! Te du. Hey guys, Happy New Year! Happy New Year! Okay, Happy New Year! Okay. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year te lu, Zerimna te dai udan, chomai kum karchibe ra ki ta ra hangge, zei zi nang da. Zei ta zi da, da, zi ta da. Tim le. Happy New Year. Saning kan. Aize. Ni gu New Year hall da. Aize nchomai gu. Aize nchomai gu. Sampui benai sara pe da. Hello. Ke kiu kam ai de le kat te lu ne. Happy New Year. Ba tei klumong, klumong ra lu da. Kiu kam ai de. Christmas camp da de. Na handshake te lu, Happy New Year te lu ze. Ze da ku de lei. Te ru chi gai be ra. Chang, lete ram sui ze. Happy New Year. Soli pirale. Happy New Year. Happy New Year. Nang pa tingkum karchibe. Happy New Year. Anui gu speaker da de. Happy New Year. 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 Kai. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Lungchi yo, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Keloa kelai lang pe da. Enjoy da. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, Rus. Happy New Year. Happy New Year. Puinung ram du ran sang lei ni. Samuel be. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Ada nam rai pui da. Happy New Year. Happy New Year. Ada na pa kena pui da. Ada nau kina da. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Ada news pe kan zibe awang be kina pe da. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Wang dai da he. Dau dai da. Happy New Year. Te lu gua he. Cha, wang dai zo le, te lu gu ramme. Anui ne te da nang di da. Happy New Year. Kelum lu za, na kiang a kelum lu za. Happy New Year. Aja ram gu secretary pe de. Aja ram he mata tu ni kare pe de ni. Aja ram he electrician da. Ning pa i le. Aja ram he ntoi meu nei lang peu. Wang lu ma wang ta lei yak lei. Ada anui gu nsum di lang peu da. Kei. Ada anui gu singer peu da. Happy New Year. Happy New Year. Ne, Happy New Year te mei. Tau lu mai lu. Sing lo. Happy New Year, ada aki fi de. Happy New Year. Sak lu mong kam lak lo. Okay. Happy New Year. Missy. Okay. Ada pui da. Happy New Year. Heziolungbe. Happy New Year. Hey, Big Show. Hey. Happy New Year, Big Show, Big Show. Hey, right to Chawang. Happy New Year. Happy New Year. Mi ne wang mak a, chi da mak a. Wo chipau du ne dung tew se ga. Hey. Hey. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Okay. Happy New Year. Ila gu chang lak za. Happy New Year. Che. Video lu ko nya tri sa. Happy New Year. Happy New Year. Okay, pui. Happy New Year. Ga ga di mei. Tai pui. Happy New Year. Aja ni gu pastor nau de. Nzek tei di lo. Senior. Happy New Year. Happy New Year te mei. Happy New Year ga ga be noi. Happy New Year noi. Hai tuing, zini mang ma. Birai nya na na. Anui gu birai me, bom rai me, sta da. Ting tuan a pore mi nya pa ku se. Lak lum dau kam lo mei, sim da. Lum lo re me. Anse ke lo re me. Di ba ge. Sare. Nzei chure. Longgaram pui. Happy New Year tuku da, sai Happy New Year tuku. Na kelumbe bam mai lu ze te kudai de anui Christmas camp da. Haimena nchomai ne dau dai kei.